Rau koj na. Es los peb mus saib ntu tshiab, yuav saib hmoov rau sawv daws tso. Thov hawm txog kuv tsoom phooj ywg hlub thiab tshua sawv daws. Es ib chim li nim no 8 moos 9 moos no ces muaj nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv ntu tshiab yaj, es kuv yuav los rho phaib rau nej os, kuv los rho phaib rau peb cov yug raws li xya hnub ntawd na. Yug rau hnub Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na. Es no ib chim kuv los rho phaib rau nej thiab. Yog leej twg xav los saib hmoov, saib mob tej ntawd los kuv rho phaib saib rau nej xya leej, peb xya leej os, peb yug raws xya hnub ntawd na. Meej lawm ces nej mam li ua nim no kom kuv saib hmoov los peb mam rho phaib saib hmoov na. Es no muaj nej lub sij hawm muaj nuj nqis los koom kuv ntu tshiab yaj thiab. Yog li ntawd kuv hais rau nej hais tias peb ua neeg nyob yeej tus neeg phem yeej swb tus tib neeg zoo na. Muaj tiag tiag li no, cov phooj ywg sawv daws, muaj tiag tiag. Thiab kuv hais rau nej tias ua nej sawv daws tsaug thiab. Kuv ntu tshiab yaj yog ib tug tib neeg kuv tau ua txoj kev zoo ntau ntau los lawm na yom. Ib yam li nej paub kuv thiab kuv tau los tham qhia rau nej txoj kev zoo na yom. Ces kuv ntu tshiab yaj mas kuv yeej yog ib tug neeg kuv yeej no ua tau txoj kev zoo ntau ntau los ces kuv yeej muaj koob hmoov na. Nej mloog ntu tshiab na yom, cov neeg dag mas nws tsis tso nws txoj kev dag no tseg li os. Cov neeg zab mas nws tsis tso nws txoj kev zab no tseg li os. Qhov tsis tau xaus mas nws twb mus pib dua qhov tshiab lawm ntag no. Mas hauv ntiaj teb no muaj ib co niag ruam ruam, ib co niag poj poj ruam los tseem mus ntseeg niag tej tus niag zab zab no thiab. Es kuv xav tham me ntsis rau nej cov niam tsev es nej ua ntsuas ruam thiab na. Es nej txhob mus pheej mus saib ntawm cov niag poj zab no, zab npaum no na. Hais ib co lus es twb tsis muaj qab muaj hau txawm sis rov qab mus saib dua ib co tshiab thiab no lauj yog. Ho koj kho kho siab rau tej hluas nkauj hluas nraug los koj tias, kuv tus me ntsuj plig, koj txhob kho kho siab os, los wb nyob ua tsev os, no ces zoo lawm xwb. Ho yog koj muaj mob ces yog koj yog txiv neej no ces koj mus sau hlo tag nrho cov niag me nas uas cob cob xub tim Nplog teb na, lawv poj niam los kav liam, cov cob cob xub es tawm tawm huab cua no mas, muab los yog duab luam li 10 tawm leej dai leej dai leej dai leej dai thiab, coj los tso ncig koj ces koj cia li hais ib tug txiv ntxawm tias thaj no tseem zoo tshaj li ib thaj neeb nqis hiav no na. Qhia rau nej os, nej yog txiv neej, nej yog poj niam los ua tau thiab mas, nej ntsia cov peb txiv neej ua tib yam li kuv qhia no rau nej ua na. Cov no yog ib tug txiv ntxawm qhia rau kuv, nws hais tias nej muaj lawv cov pog me nas uas cob cob xub es txawm yog no twb mus ua txiv los kav liam li ntawd, vim tias lawv yeej kheev tawm huab cua na yog zoo nkauj, coj los luam duab ces coj los tso ib daim zuj zus daim ncig koj li 10 tawm leej kav liam. Ces koj mam li hais koj tus me plig tias kuv tus me plig, koj saib ne, tshuav tus no Malina uas me cab es cob cob xub es tab tom mus ua pob tw no, wb twb tsis tau mus nphoo ne, koj txhob muaj mob na, es tos lwm xyoo na yog, es koj wb mam mus, wb mus muab nws tso ceg tas, yuav ua cas mam ua. Ces koj tus ntsuj plig zoo, ho tig mus rau tus tom ntej na, tus tom ntej ces koj mam tias, tus no yog Paj Dib sav, kuv tus me plig, tshuav Paj Dib thiab na, Paj Dib tus cob cob xub ntsej muag soob xais no tshuav tus ntsuj plig no wb twb tsis tau mus npha os, koj txhob muaj mob na, es tos wb mus npha Paj Dib tso. Ho tig mus ntxiv tus tom ntej thiab no na. Tig mus ntxiv tom ntej ces koj cia li hais tias, tshuav niam Vam Khwb thiab ne, tshuav niam Vam Khwb thiab wb twb tsis tau mus npha thiab ne. No tiag ces koj ua no ces zoo lawm no na, tseem heev tshaj ib thaj neeb nqis hiav no no, ib tug txiv ntxawm muab qhia rau kuv na yog. Es yog li no no muab tham no rau nej cov niam cov txiv. Ok. Zaj lus no mas kuv yuav hais mus rau Tony Sky, hais ncaj qha mus rau kwv Tony Sky na. Kuv muaj koj qhov lus thiab koj daim duab coj txiav rau ntawm kuv qhov npeej keeb neeg ntawm no. Yog vim koj hais tias kom muab cov hluas nkauj thiab los xij los poj niam los xij cov zoo zoo nkauj tawm tawm saum uas Facebook no na, coj los txiav lo ntawm phab ntsa ces hais rau tus plig hais tias no tseem tshuav cov hluas nkauj zoo zoo nkauj ntawd twb tsis tau ua pag pag, es kom tus ntsuj plig txhob tsiv tsawv no na. Ua li cas es kuv hnov koj thaj neeb no tag thiab koj zaj khawv koob no tag yog kuv ua si tsis vawj li yog? Ua rau kuv tus plig haj yam mus caum lawm na. Kuv tus plig haj yam mus caum lawm ces ub, ntsuj plig tsiv tsawv lawm kwv Tony lauj. Tam sim no plig tsis kam rov qab los hos, plig seev yuj yees rau tim Nplog teb lawm xwb vim rau qhov tias yuav txog lub tsiab peb caug thiab na. Yuav txog tsiab peb caug thiab ces nws plig ruam ntawm nyob tid tiag yawg. Yog li ntawd kuv xav hais tias kuv yuav thov uas saub ntuj tshiab es coj los pab kuv mus nqes ntsuj nqes hlauv, tab sis koj hais tias kom txhob thov nws lawm thiab no ces ua rau kuv tag kev cia siab lawm na. Kuv tag kev cia siab lawm ces kuv nug koj ib los na, uas koj puas paub hais tias Saub Siv Yig txawj ntawv Hmoob thiab na? Thiab Saub Siv Yig puas txawj lus phas xas, puas paub ntawv Amelikas thiab na? Ua cas kuv ntaus ntawv Amelikas rau Saub Siv Yig los nws tsis teb kuv li na. Ho kuv ntaus ntawv npaum li cas los rau uas ntaus ntawv Hmoob mus rau Saub Siv Yig los nws tsis quav ntsej kuv li, tsis yog nws tsis paub ntawv los. Tab sis mas cas nej ho tham tau nej hais tau na, es kuv tham tsis tau nrog Saub Siv Yig li na? Koj qhia zaj khawv koob rau kuv thiab koj txawj no ua khawv koob no ua khawv koob kom kuv ya tau mus nrog Saub Siv Yig tham sob, kuv xav kom Saub Siv Yig ua ib thaj neeb mus caum kuv tus ntsuj tus hlauv tim uas teb chaws Nplog rov qab los no, rau qhov koj hais li ntawd rau kuv ces kuv mus ua si ua li ntawd no, ua cas kuv tus plig haj yam mus caum lawv lawm na. Ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus na. Tam sim no saib koj yuav ua li cas rau kuv, saib koj yuav pab kuv tau li cas na. Yog hais tias koj txhob hais li ntawd mas kuv twb tsis tau xav txog qhov ntawd na. Ces koj hais li ntawd ces kuv tus plig nco dheev txog ces nws cia li mus tid na. Yog li ntawd no ces koj tsum nrog kuv tiv tauj Saub Siv Yig kom tau es, tam sim no mas tshuav Saub Siv Yig tib leeg xwb na thiaj pab tau xwb na. Ces koj tau nrog kuv mus caum Saub Siv Yig os. Tsis yog li ntawd ces kuv tus plig tsis rov qab los ces kawg koj yuav tau ua neeb kho xwb las yuav ua cas no. Ok, kuv hais no rau koj nyuaj siab kawg na. Koj yuav tsum tau pab kuv na, Tony Sky na.